Pamiarsa, sasampun naenin tedun, rauh mangkin pawehan pasien anyar sane keni COVID-19 rahinane dibi mawali nincap. Kawentenan 306 diri pasien anyar sane kauningin positif COVID-19, nglangkungan pasien sane kajantenang kenak. Anut ring sumber pawedaranipun, wenten 277 sane pinaka transmisi lokal, saha 29 diri rauh saking PPDN. Dadosnyane kawentenan pasien sane katampenin Satgas Penanganan COVID-19 Provinsi Bali ngantos rahinane mangkin wenten langkungan 37 diri. Wilangan puniki nadosang Bali mungguh ring peringkat 6 nasional, antuk rata-rata pawewehan arahina ngantos 106 diri. Pawewehan pasien anyar pinih ageng rahinane dibi, kauningin saking Denpasar antuk 132 diri pasien anyar, selanturnyane Badung kauningin antuk 60 pasien anyar, Bangli 24 pasien anyar, Buleleng 22 pasien anyar, Tabanan 14 pasien anyar, Jembrana 13 pasien, Gianyar 12 diri, Klungkung sia diri, miwah Karangasem kauningin kutus diri. Lianan punika, pasien anyar taler rauh saking kabupaten tiosan antuk 10 diri, saha warga negara asing kalih diri. Ngeninin indik pasien kenak rahinane dibi wenten 189 diri. Badung kadadosang wilangan pinih akeh nguningayang pasien kenak antuk 55 diri. Antuk kumulatif kawentenan wilangan pasien kenak rahinane dibi ngantos langkungan 30 diri. Wilangan puniki kajantenang akehan saking persentase pasien kenak ring tingkat nasional wiadin tingkat global. Kawentenan pasien padem rahinane dibi taler kauningin ring sor 10 kasus. Pasien padem wenten kutus diri, sane rauh saking Tabanan kalih diri, miwah sane lianan saking Jembrana, Badung, Denpasar, Gianyar, Klungkung miwah Karangasem. Dadosnyane kawentenan pasien padem kantos rahinane dibi wenten langkungan 9 diri. Asapunika taler kawentenan pasien sane kantun karawat rahinane dibi maweweh 109 diri. Ring sajeroning pamargin PPKM berbasis desa utawi kelurahan sane kalanturang ngantos tanggal 22 Maret sane jagi rauh, saha pamargin vaksinasi massal kaaptiang sida nees panglimbakan COVID-19. Pemprov Bali taler ngaptiang krama mangda disiplin, inggih punika nganggen masker anut ring standar, nyaga jarak, ngwajikin tangan, nenten mapupul, ngirangin malelungan, nincapang imun saha nglaksanayang samian pawaras saking pemerintah. Radi Bali Post nguningayang.